Wow. I think K-Pitch looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, ochre sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inaso sabata ino ya Times Exclusive. Mulendo wanga mu programu ya madzulo ano ndi olemekezeka bambo Enock Kamzingeni Chihana amene ndi president wa chipani cha Alliance for Democracy Aford. Olemekezeka bambo Chihana tukuyamikele pokhala nafe madzulo ano. Times. Takula njani kuno kulero. Tathokoza. Yes. Tikumana tsopano almost 11 months to polling. Fati masankho mu 2025 mu September. Tangu choka mu September wena ndi 11 months. Zikuoneka bwanji background. Ngati pali chisankho chomwe chivute kwambiri chimene chikubwerachi ndi chisankho chimene chikuoneka kuti ngakhale Electoral Commission sili prepared pangisa chisankho chimenechi, koma ife ngati ma players ku opposition tili ready, takonzeka, koma zikuoneka kuti lifali salidede ndeti kudikira lifaliyo kutakonzeka amene Electoral Commission. You have talked about Electoral Commission. Probably this is, I've heard you, Marales. What is your problem, the Electoral Commission? Choyamba chonena kuti Electoral Commission yomwe inalipo yotsogozedwa ndi bambo Kachali. Inali Electoral Commission yomwe ambiri amalawi tinayikhulupirira, koma chinatidabwitsa nchonena kuti zinthu zinali bwinobwino koma nkuzisintha, atazisintha nkumabweretsa zinthu zanyuwani ngati mashini izi zayenda mwakuti. Choyamba ife timene takhala tikufunsa nchonena kuti kodi Kachali analakwa chani kuti awasunthepo, chifukwa tonse tili ku opposition nkudziwa ife nali party ya Tonse Alliance. Anali munthu amene tonse tinamkhulupirira, including anzathu akulamula Malawi Congress Party, kuti munthu uyu akhozendesa chisankho ndipo danayendesa chisankho chomwe chinali credible. Nthawi imeneyo tonse ndikukhutira kuti munthu uyu wayendesa chisankho, koma over a sudden tinena kuti munthu uja sakufunika, wafunika pabwere wina. Pamenepo ndiye panali funso number 1. And ine ndili ku chinsapo there's a record inanena kuti amene akupanga plan za rigging ana kuti choyambirira chencheni amchosepo Kachali ngati chair wa Electoral Commission. Ndinazikamba ku msonkhano sinabiseso yani kuti ndamva kuti anthu mukhala pasi kukambirana kuti Kachali musampangire renew contract yake. Chifukwa chake sefe tikudabwa kuti kodi Kachali anachosera chake. Ndiye anatikirapo chair winner amene she has to prove to us kuti she can indeed run an election that is free and fair. Apart from machine, mene now, zina ndiziti zimene zokutsa mwitsani ndi make ya lero. Choyamba nchonena kuti staff make anayisintha kwambiri. Okay. Wonse ndi anyuwani otisanenisepo chisankho. Komanso ambiri akuchokera dera limodzi, akuti ambiri akuchokera Central Region. Ku Mexico. Okay. Mezomvekera ndiye pafunika ngati iwo apange prove kuti kodi nzoonadi kuti wonse akuchokera Central Region atiuze. And chifukwa chani
you want to tell me to south kulibe atwena amene angakhala supata kupasela meti unofi kulibe nchifukwa chani onse achoke mtundu umodzi zijanali convention kuti simungakhale ndi what you call an independent electoral commission yomwe it seems kuti anthu onse akuchokera mtundu umodzi komanso anthu onse osasanetiseponso chisankho chinechi chonse mmoyo mwawo ndi ayendese chisankho chimenechi chomwe chikuoneka kuti chikhala chisankho chovuta kwambiri chomwe tuchotsapo boma sizimakhala zamasewera ya mafunika kuti electoral commission ikhale very very independent. You are certain kuti our position ni muchotsa mali kwambiri awa pali zifukwa zambiri zoti tachotse mkhozoika zifukwa 1000 zoti achokera choyamba alephero endesa economy ya dziko lino. Malawi is on its knees in every sector munena ni sector itimena uchita bwino palibe sector wose they are in tatters. You can even say in tatters beyond reform. Yonena kuti ifeyo mmene tizikalowa boma libwerali pali ntchito yokakonza zinthu kuyambira kuza nkhani za chipatala, nkhani za malimidwe, nkhani za ntchito ana employment kulibiretu is almost zero. Ma industries ambiri they have closed palibe chimene chikuchitika. Wona forex kulibe, mafuta kuli ngongole zambiri mbiri kwa waso corruption zambiri zoti zofunika kukonza. Koma anwalio akumayimba nyimbo zodzitamandira utachita bwino chifukwa saudzo utaula kwitsa komanso saudzo chimene uchita chifukwa ukakhala munthu oti ndi wamisala umadzi ndi wamisala anthu akunya ndi amona kuti ndi ofunda koma yomwe kuti bwino bwino zimene zikuchitika boma lachita misala koma silinganeni ndino wamisala chifukwa mmene ndine wamisala ndikuti wachira wamisala kukana kuti koma munthu ine kandi na wamisala ndikuti mdzoti wachira koma ngati sukudziwa sungadziwa ndi wamisala boma lachita misala iyi for 4 years palibe chimene achitapo ya aliyesa amene angapangana rais ndi chani chomwe angauza amanga misewu kuli mbwemo misewu iyi yakhala ndingokupasani example planning ya misewu iyi inambika kalekale even during tikuyamba Joyce Banda nkudzabwera Peter Muthalika ndi anakhala pasi boma lake nkupanga plan zonsezi kuti misewu ipangike ya town nopanga negotiate aid ya ku China ndi zina ndifanya kana zayambapo mpaka unaona interchange ichi anayambapo izi nali plan zikungokhala ngati kuti munthu ali ndi munda awulimitsa waganyi sungane tu waganyi ndi mwini wake munda awakhanga taganyi tifasana pangena wo plan mali sausage mozi zangu wapeza izi sizawo ya komaso azisiya amene tikatsegulire ndi amene tikulowa mbomali pa September pa waganyi amaka waganyi munda si wake amangolima koma brand band umaenda kuti ndalima so mena amene tikanene kuti takonza misewu ndife chifukwa misewu iyi planning anachita ndi ena si awa ndaganya angopitiriza apa kuti ukonza ziwiri. So in your opinion palibe china chilichonse chabwino chimene boma lili pamule lachita palibe apart from kuti mdziko muno mulibe kono basi zokhazo komanso maybe chinthu china choti likoza tokozako pamono I think security ndimaona polisi in town mu patrolling amagwira ntchito yabwino pokapo ndikoza watokozako koma china chonse palibe chino chachitika zonse zimene Talks Alliance inapanga promise palibe chanzero chomwe chachitika choti ndikoza chiona komanso pali nkhani ya cash transfer zimene amapereka kwa anthu ovutika kwambiri azilowetsa ndale malomoti program ije kanaenda bwinobwino chifukwa program ya World Bank popereka ndalama imene ijanena kuti every Malawian impeze amene ndi ovutika koma azilowetsa ndale nkhani ya mega farm ya waso corruption yoti inali nkhani bwinobwino isidona mani akanaigwiritsa ntchito ya nzeru koma ikunesa kuti nayonso yaliwa corruption nchifukwa chake tikuti ma program abwinobwino koma wawa aononga kwambiri mega farms iso yaliwa corruption
mega farm ya law corruption komaso definition ya mega farm ni sima even sensa kwa ine akati mega farm mafamu akola ku 2 acres 3 acres pali mafarmers category. Okay. If indeed you want to make sure that ziko muno food security, definition ya mega farm is it and as that sector. Mega farm amakama farm akola ku thousands and thousands of hectares. Production maybe twice a year. We have to be serious with some of these things. It seems kuti joking kwa if you are part of our culture. Tikali serious kanya mega farm, dairo is corruption. Tikutenga small scale farmers, kunena kuti ten kapange ma mega farm. Ma mega farm ndi afunika to commercialize bwino kuika ma expert amene angapange zimene zichi. Our attempt to promote the way we do. Koma we should not call them mega farms. Chitamba as many as Reno, Mango Choka Mene your convention, elective convention, Kumene Humi, Zajiban Jan Jenabo Sankani, in Dane Moimere, Chiban Chimenesh. Ulendo Bela Bunch, walk 2025. Ulendo 2025, Kuenda Bueno. Koma ma challenges are kala. Okay. First of all, it's called an elective convention. Mm-hmm. So which means now tupange face the general elections. Okay. Ndipo mafunika ma preparations zake. If years pani ma preparations tupanga. Koma tena kale kuti amene ali lifali electoral commission ndiye kuneko tikulifuta. Okay. Komaso ife mukudziwa tu convention kwatu tinalandira mandate ngati national executive kuti tindufu kuyambukambira na ndizipani zina zomwe ife we feel kuti tikozoendera limodzi tikaona kuti is necessary tendere limodzi. Chipani chilichonse chikapita convention chimakhandi plan chikaima chokha chikakhala pa ballot koma situation imatokupangitsani kuti kumamene tikuzoona zinthuzi zooneka kuti pafunika tendere limodzi for the interest of the country, which means in Enock Chihana ndipita ku national executive for the interest of the country. I decided kuti ineyo saime as presidential tifune munthu wina aime amenanga wina kuti akawina tonse tipitishwe limodzi or else ndaganza kuti tikozoenda limodzi chifukwa cha zifukwa izi ondimendeka chifukwa cha zifukwa izi zimene zimachitika. That's why it's called politics. So muyankhula ndani ife tikozonena kuti almost zipani zonse za opposition talankhula nawo. Talankhula nawo. Okay. DPP tikulankhula na almost now it's almost 50%. 50% my discussions that yes. Okay. Kwangu khala kuti tilankhula nezina ndi zina kuti kodi zikozotha bwanji. Okay. UDF tinalankhula napo kawiri katatu. UTM mudzoti UTM ife ndife takhamu alliance for some time even until Chilimata Mwalira mene machoka kutonsa alliance from 2019 ukuso kutonsa alliance nazaro walimozi. PP my Joyce Banda ndine takatukulankhulana kuti kodi tikozoenda bwanji kutsogolo koma amene talankhulana kwambiri in terms of some of the details kwambiri ndazathu a DPP. Mukambira njani? One takhandi concern mene electoral commission yupangira zinthu. Number 2 wona terrain kuti kodi tikozopanga bwanji approach yake ya 2025 elections kuti kodi chipani chonse chende pachoka oti khali limodzi tikakhala limodzi kodi what will be the modus operandi atsogole ndani akhala number 2 ndani ndipo tizapanga bwanji maendeleo yake. Mukama kambirana zimakheka mukaphanya mwaita kuti mfuna mugawani mpamene pamuvuta, and I think you shared your frustration ndi Tonsa Alliance with me. Example mene munanena kuti tidamenyerera basi daika na basi tatsatsa datisiya maphunziro chani kuni your negotiation skills in the event kuti mukozopanga alliance ndizibani zina for 2025. In fact, I would say once bitten, twice shy. Yeah. Ngati pali chipani chomwe chalowa alliance since titamba machipati kwambiri ndi Aford.
alliance yathu yoyamba inali ndi UDF, where the founder Chihana was appointed second vice president, and that position was created for him and some cabinet ministers. Alliance mene sina Peter Vatali inata after 1 year after atapanga disagreement. Alliance mene yonso inabweranso 2003 pamene Aford nasapanga so alliance ndi MCP just soon after elections in 1994, where we had the first speaker Rodwell Mnyenyembe, where we had an alliance in parliament, not the executive. Itathaso imene tinabweranso alliance in 1998-1999, where Chakwamba was a presidential candidate, Chihana was a running mate. Then I could Nazarwa alliance in UDF in 2003. After that, Tinazarwa so alliance in after that, Atamwela Chihana in NDPP as a leader, where I was also appointed as a minister. And after that, Nazarwa alliance in the Chilima Kenakotos alliance. It shows that we are very experienced in Kanya alliance. And the alliance you see in the Bino, which we did not have the actual negotiations in the Karabasi, the Kambila, this is an alliance. Come after alliance, we are going to form a coalition government or a government of national unity, whatever you call it, in the TOS alliance. Yeah, that was my next question. Yes. My alliance was in 1994. Kufigila ba. Imene ya kuweteka kwa mbili alliance ni TOS alliance. Imene ya kuweteka. Imene inali alliance ya Chibwana. Ina alliance ya Chibwana. Ya Chibwana kwa mbili. Yonena kuti one, the main objective was to take UDF, DPP out of power. Yeah. Bas. Koma sina kuilizani kweni kuti kodi DPP katuluka mboma. What next? What would be the role of Aford? What would be the role ya Freedom Party? What the role ya PP ndijani? Kwa ifa Aford sina zone zimenezo. Zikozo kuteka kuti zibanizo zimalamkulana payo woka. If we had no knowledge about that. Ndiye inalliance yonena kuti zina zomwe ama promises nazonena kuti sina khalipa table nokhani consensus kuti izinthu zizakhala chonchi zina timazobvera super platform compact. Ndiye zimene munkasayina zitira musayinana kuti 10 billion modzi ngati zipani, and there was no nitty-gritty details. Zina zinalimo. Okay, like koma for the sake of ona kuti 10 cross tikakambirana after, we thought kuti tika cross and tikhala pansi nkuona kuti kodi izi ndizi tipanga bwanji. Monga ma agreement ena amene right honorable South Chilimanya nena may so rest in peace, onena kuti awazapanga 5 years, awazapanga 5 years, komaso yonena kuti maparties ose equally they should participate, a distribution of cabinet posts, distribution of parastatals zina zomwe zinali mkati ma agreement manager. So inu munango lower posadziwa kuti share unity. That's why tinena kuti if it was a gentleman's agreement kuti tika cross tikhala basi. When it's not Calibas after crossing. Muda cross is not Calibas. Not even one day? No, it's not Calibas. Tinangova kuti antawira kumana, they are forming a cabinet. After that, the cabinet itatuka cabinet anambo kuya chito. Tinakumana mu presidium ya TOS alliance. Okay. Yomwe we had to congratulate them, kuona tenda bwanji. Ndemo pesa zachitika kale, if not anyway, if 2% support. Our role is to make sure we advise you, you move forward. It's not this one also go. So when you look back, you believe you could have done better? We goofed big time. You goofed big time? Big time. And we regret, and I think we let our supporters down. I mean, they believed we were going to TOS alliance to participate. We are not participating. And that's why I'm saying, once beaten, twice shy. Alliance has to be a bottom-up approach, where every department, each band should get involved. I'll just give you an example. My campaign directors, as bands, they have to meet and start talking. My director of political affairs have to meet and talking. At the secretary general level, they have to meet and start talking.
at a regional level they have started talking kuti kanala asiyantu bwanji kodi ma candidate tipanga field bwanji pa presidential tipanga bwanji komasa our platform my ideology tikozosiyana. Where do we have a common ground where we know kuti what do you believe in, what do I believe in, so where do we meet? You find out today that they believe in too many subsidies if we don't believe in too many subsidies. So those things we need to sit down. So how do we approach this issue and how do we take this issue to the people? So you are equally to blame. We are equally to blame. Also, the one who is leading should have that vision. The one leading that alliance should know that Yeo is the eyes, the ears, and the face of the alliance. The Yeo that vision. I want to take this alliance this direction. So you didn't trust Anali Patsogoro? We trusted him. Okay. But he didn't do what he was supposed to do, to lead our alliance. In this case? Lazarus. Okay. Yes. You trusted him? We trusted him. Yeah. Omasana Bangeli that lead our alliance. That lead our alliance. And then one. Yeah. Even Tisana winning, then go Krabas. Akulakuru, minutes Konekeran to Katekabon. What is our agenda? You didn't have those meetings? No, we didn't have. Okay. If UTM, if we were promising is Mezim manifesto at Aford, FP, PP, don't generally manage no Guirizan. Okay, so this is our common ground. So this is the thing that we're taking to the people. Ungo wina matter. The first people to call and then go come partners. So what's next? How do you form a government? You didn't have. We didn't. No. We didn't have that. Okay. Nothing happened. Timango kumana individuals, kumana ubandeka, uyapita kumana ipaika, uyapita kumana ipaika. Now it became a Malawi Congress Party government, and indeed the constitution ima apatsa iwo aja kuti amene wawina ngati president amakhala prerogative. Koma common sense, political common sense ndiye makuuza kuti mboma musinaloendeka ndi ndanzi zanga. Yeah, but that was my next question. Yes. Constitutionally, imoneka kuti si magwirizana ndi zimene makambirana kunja kwa. Yes, that's true. So how do you marry the two? Msogolero wako na amazichita banji marry the two. Political common sense ndi conscious. Ndiye makuuza. Political common sense ndi conscious. Okay. Zilingati kuti inu muli kuno kunyumba. Yeah. Ine 12 o'clock chakudya chapya. Ndeka ndingochoka apo kumazadya nkutuluka kudya nani kunja ndikuti conscious ndilibe. Okay. Ndimenekera wazo takulaku wantidye chiro nyumba. Okay. Kalipo tentidye nosi ndikudya kucheza kukhala panje. Iwonso anthu anena kuti akoma munthu uyu ndithu sana konzeka kumwateta ina chakudya. Is common sense. Iwaja anadziwa kuti ife talonda anzathu. It was called Tonse government. Outside the constitution, it was called Tonse government. That's right. Constitutionally, the one who led the ticket was Lazarus Chakwera. Running mate, Saulos Chilima. Lazarus Chakwera, President MCP. Saulos Chilima, President UTM. Enock Chihana, President Aford. Joyce Banda, President PP. Kumbo Kachali, President wa Freedom Party, and others. Guraka Musjuambo, Lichisi, and others. As a presidium was supposed to be called. Let's have dinner and talk. Okay. In Muganza Bwanji. Boma ili, it was doomed from the start. I mean, another history during the First World War, Kutikubere Hitler. There was what they call Weimar Republic. Because they didn't plan it properly, that government was doomed from the start. That led to the creation of a dictator, Hitler. Zimene zinapangika kutonsa alliance, it's easy to create one-party system of government, also to create a dictator. That's why MCP ambo zikhalirira panja, thinking kuti they are supreme. They can go on their own, they can win, they can do anything in government because they feel they are supreme. Faku wawa boma ili kuwina sana kuona.
amene analandira miyala kuzungula ku Palombe uko, the man is no more Saulos Chilima. Amene anavutika kuyenda ena, they are suffering now. They are not part of this government. Amene anangokhala later on, either because of tribal affiliation, kandi chinzawo, kandi chibale, kandi chinachichose, they are the ones in this government. And they are the ones that are at top of the mountain to say, Timatoka. Muimanoka munakalandira ku miyala, ku Palombe, ku Mulanji, ku Ntachi. Yeah. The man, amene analivutikira boma he is 6 feet under. Kunsipe. The man who fought to create this government and the others. Now you are Karipa Sabange point. Kutukoda Zato Seaja, Akazuka Mamawa. Where are they? And what are they doing? Some of us, we are here. And we are creating another government that is coming in September. We are here. You are creating. We are creating another government that is coming in September. We are here. And they have to know that now the months are numbered. It's only 9 months. Kulipe government, there's no miracle they can do in 9 months. And this is their last budget. And the budget they are creating, see also, this budget they are creating for the other government, which will have a supplementary budget, for they can't create a sense budget that can bring development. For my budget also fall at a period. As I'm talking to you right now, Brian, one, this country, it be forex, it can import fertilizer. That's why I was able to pass a contract and which sensible company you supply fertilizer to this government being paid in kwachas? You are suppliers are every company you may kind of farmers world ETG they have to pay dollars to bring fertilizer into this country. And if this government doesn't pay them dollars, they should forget about fertilizer in this country. Completely. How they are running this government. I would talk. So now when it's fertilizer even fuel, there have to be a facility somewhere which is talking about dollars. Whether it's through a bank, Eco Bank, Standard Bank, or any bank, they have to be a facility which these companies should access. Komangati difuna ndia auze awaboma ngati wo pali company kwa uza kuti tipase ni makwaje pesa fertilizer azizo kuti se fake company ngati yako butcher it. They should know this. You have been in this business for 15 years. I understand. Fertilizer. Okay. No dollars, no fertilizer. No dollars, no fuel. No dollars, no drugs. Akapezeka wina kunena kuti tiberetsa katundu kumamuti tipase ni makwaje. Fake. I mean, unless akuze naboma kuti I've got a facility with Eco Bank, I've got a facility with Standard Bank, I've got an irrevocable letter of credit which I can import and bring into this country. Fertilizer. You pay me in kwachas, and that bank also has accepted those kwachas. Bas, there's business. Otherwise, no business. I wale. Ndimati ma budget on say follow me. MCP labanga sana titandiza. Why are you speaking like that? Just consumption. What else have we done? Which kozopanga point? Nothing. Just consumption. That's just gone into people's pockets. That's all. Tadia bas kaniata. Naendera kunja tapita kuunga abwera. Maunga follow apita abwera. Akagula ko masuti ngati mwavala ino. Bas. Uyinga isi unapita kwino. Otherwise we are jokers. Because budgets ameniti mapanga asamakale focus on consumption but investment. That's why we see kuti our friends ku Zambia has changed. Mozambique has changed. Tanzania has changed. Go to Zimbabwe now.
You can tell, you can smell what economy kwenda. Those guys have been under sanctions. If you have never been at war, no sanctions, nothing. We are the biggest jokers in Southern Africa. The biggest jokers. Mindset. Even from leadership, we think things are normal. We should keep on going begging from donors. You think diplomats are sound? These are the biggest jokers. So the biggest problem is our mindset. Yes, and lack of exposure and planning. Lack of exposure. Do you want to expand on that? Yes. One, if you are not exposed, if you have not seen and learned from other people in other countries, then you can't transform your own. It's not possible. Why is Zambia better than us? What do we do? We have to make sure we expand the mining sector. What we should produce. The biggest problem in this country is production. Right now, Aboma and Uze, where are they going to get forex? From now to February. Where are they going to get forex? From now on. There are IMF World Bank. Pano economy ya chimweni. Inenfuna atsuzi. World Bank yauza kuti agwetse kwachi. World Bank yauza kuti fuel akwele. World Bank anokuti achotse civil service. The budget salary is too much. Apange trim. Boma ilisopano iwo la kalangati kuti ina Brian mulini patient kuchipatala amika pa oxygen. Ndiye patient ujamuza kuti matenda andako kumaso inakuza matenda ako. Later on mtu jauseula kumvaso wasia. Now doctor amabwera kuti guardian alipoti. Tuonani mu office. Kena mata mulinoka haya ndindaza aita nini? 3-4 makakala ma doctor muje doctor mbuza ni kuti one, the patient is not responding to medication. Number 2, tikangochusa oxygen yatsirizika. Ndeti mati mkambirani, ndeti doctor amatuluka nutsera chitsera. Kusiyana. Okay. Mkambirani. Ndema yanganana mene muchi. Ndindani anene kuti achotse oxygen. Faka nina Brian ane kuti maphandini. Ndikamba is cabinet kudziwa. Ine sina khale mu cabinet, but my experience tells me anakhala pansi amenaje. IMF kwauza kuti ngati mfuna program extended credit facility pitilire. Kwacha. Igwe. So ikakwacha ni maliro kumudzi. Nditi kamba ndiko kuchotsa oxygen. Okay. The IMF anauza kuti kambirana. Okay. Ndiye dokota ne pamba. Okay. Au kambirana. Ndiye what do? You prolong moyo wa muntu ujata fakati. Ziko ila fakale. Ziko la fakale? La fai. Before we are depending on them. IMF World Bank. Analiko mweko shaking hands with them kumauza haife nkania today. Taka konzani economy. Because right now we're producing nothing. We're exporting nothing. Sabu tufoje waende mwino jamete? Ndama sakezi tu. Because that Ford you end up with nkananya mukopita ku bank kwa $2,000 now. Kuti mkwende. Akupase $5,000. If eti mapita ku Zambia pa bureau tu umatenga $5,000. Ta mkuika mtumba kumapita. Mawaso katenga ina $5,000. Mozoti circulation ya forex lim. Kuno sisi kujiteleza. Kuno sateka. Upita ku banki dola makanga ti mwezi otusunga ogwe. Wona mutalima dollars udabo watenga kuti. Tichite break pang'ono. Tibera sondini konsajera. Ngati Mungu tipesa kumene mukone na ndi program ya Times exclusive pano pakanema wa Times. Ndi the honorable Enock Chakufa Chihana amene ndi president wa chipani cha Alliance for Democracy. Musatalikire, we have more conversation ndi Chihana positeba.
I think Capish looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mugwanira program ya Times exclusive ndi the Honorable Enock Kamzingeni Chihana amene ni president wa chipani cha Alliance for Democracy Aford. Tukulandireni kugawo la chiwiri kumasolo maliza na program yathu Honorable President. Mavuto msamene mwanena mu first half kukonza kwake ndikuda nkhani ya forex tini ndi solution kapena patient tikumuonera pa mtima basi. Chifukwa choti anthu aononga for the past 4 years, the next government that is coming zizatengera 2.5 years kuti economy zapange stabilize. Pafunika plan ina timati outside the box. Okay. Outside the box kuma kalama means na mene you can bring forex into the country. My experts are material. Okay. Secondly is production. Okay. The first year, government has to intensify production of food, even cash crops, to export. Okay. Short term, medium term, and long term. And also serious markets. Tinga kale now kuti atigule zinto zathu. Once you have surplus food, even maize, you have surplus maize, it will help you to have some maize in mukulitsa, you bring forex into the country. Komaya outside the box you do makanga immediate. Makanga to patient who meningitis, umenya injection fast. Okay. Imene ndio itsafunika. Ndestinga ifunika bana. Upanga bana singathe. Because you keep on saying the next government. The next government. Yeah. Yeah, komaya ife ubera. Indeed. You have lost hope on our bus ndulenda. Are you sure? Our bus ngochosa pa oxygen yo bus ulenda. Tingodikira tsiku lake ndi pa 16 September. Our tiwalepa. Our bus awataidzeka. Now let's look at another government that is coming. Akamapangisa misonkhano mulongwemu. Akumakandi confidence kuti ziteka. Kicks of a dying horse. Apita takalendari for a very long time. I'm one of the person calendar for a very long time. Oposa so ambira kwa MCP. They don't know what they are doing. They have messed this country. They have brought this country to its knees. Pakalipano atitulukira maulemu mene democracy mapangira demand. Akamaona misonkhano. Yes. Kuimbira kumene lomwe kwera kutsatira MCP. Yes. Akumakandi confidence kuti ziteka. Kulibe chipani chomwe chimakhala mboma osakhani kuimbi masonkhano wake. Sizinachitike since Kamzibanda. Angoona history. Nchipani chiti chomwe sinakhala ndi anthu. Chicho sinakhala ndi anthu. Kamzibanda nakhandi anthu anatuluka ndi mulusi. Joyce Banda nakhandi anthu anatuluka. Iwonso the DPP imakhandi anthu inatuluka. Iwonso wakhala ndi anthu awatuluka. Chifukwa nthawi zambiri kuboma anthu amapitira ku ndalama. Okay. Not kuti they support them. Okay. There are people who are kuma t-shirts aulele, makepa aulele, because they always have resources. Okay. Koma zoti that ngamona kulimenage ndio support imwe ikapasema vote sisi makhajonjo. Hii wangoenda pange research atu auze atu. Kuliba amena satisfied ni boma hii. Ili lata hili. Ili ni boma langu kandi 7, 8, 9, 11 months. Bas kwa ukapande.
Ndeso tioneza kusokolo kodi tikonza bwanji dziko. Yeah, them magambaza how to fix the forex problem. So nakuza nti pali njira yake outside the box yomwe ifitiza bangi to make sure there's forex in this country within 6 months. Now there's this within 6 months. Within 6 months. Then there's a year long term imene ya production. 1 year you produce, the second year must fika third year you have stabilized. It means it is a bank. So go. DPP ya kumalero kuti mukapanga nayo bale 4 years ago you were bitter enemies. Simula ifune you team together the UTM kana ku UTM ina kutengerani ku MCP kupanga coalition. The idea was kuti mutane ndi DPP. All of a sudden you can't but just could return and DPP, it was just a principle. If it na opposition you wanna limboma palizina zomwe sizimaenda bwino zomwe zinatotsa mboma, and I think pano aziphunzira kuti izi ndizi zinaonongeka zomwe zinatilasetuluke mboma. That's why they have come back kuti izi ndizi tikakonza tipita usogolo komaso anthu sife anthu akuona entire DPP fertilizer na 20,000 pano ndi 90,000 sife anthu ovota. Ife tikozo kuganiza kuti ali bwino koma ngati vota yekha ndiye waona kuti komadapa pali difference apa, ife so tayiona kuti komadi maybe awa ndife tikhale pamodzi tifunsane inu fertilizer nali pa 20,000 chifukwa chani fuel nali pa 700 apo wakwera 1,000%. Not zikolosera basi yayi kwina zili chimozimozi kwina zikukwera koma kuno zikunyanya kunyanyako nkani ndi kunyanya tu kukwera is normal koma kunyanyako makweredwa amenewo ndiyo funika kupanga sort out kuti kodi are you sure kuti ukwera kwa zinthu is justified. Ambira unena kuti no we could have done better then nkani limene tilipo komaso tupita ku zinthu zomwezi za forex China chikuvuta muno Malawi government yathu is their foreign policy. Foreign policy. Foreign policy yathu it's wrong because tikachoka pano kupita ku UN timavota but this we are not coming from SADC because what happens is Malawi has to speak to Zambia, Malawi has to speak to Mozambique, Malawi has to speak to neighboring countries because first and foremost we are coming from SADC. What is SADC nkani imenepanga ku Middle East? What is our position? That's true. Okay. Now AU, African Union, kodi position ya AU pankani upangika kayangu Europe kayangu kwa kuti position yatu ndo tijani koma ife singacho kwa kunanzatu sabu za position yatu numaka panga kujaza ife toka. That's why when we come back anzatu sama ngoti ya ngani. Do you have a specific example? A specific example is a position we have taken on Israeli Hamasi conflict manage. Kwa ineo, if I was president, I would not have voted the way Malawi has done. We could have either abstained or unena kuti hai nkondo ya ku Middle East. Ife tumanena kuti nkondo ipitilile. Yes. That's why most people are very upset. Because after all, if we don't necessarily matter in the international system, because so our economy is very small. Anza to vote mosiana nyanza to vote mosiana. Moda about tatani. Tifuna kutani. Ndiye anza to international arena asamati fusoma fusamene where. I hope Malawi government has explained to Zimbabwe, Malawi government has explained to South Africa, Malawi government has explained to Mozambique why we are voting like this. I hope they have done that. Yeah, because when they are voting there, they are not voting on behalf of Chakwera. They are not voting on behalf of MCP. You vote on behalf of Malawians. You are representing Malawians. What are the views of Malawians? What are the views of Malawians on the conflict in the Middle East? Because what you should understand by international relations, your international relations or your foreign policy, first and foremost, should cater your national interest. So what is our national interest? I will tell you that our national interest is fertilizer.
national security, food, fuel, employment, and dollars. I hope that vote will bring dollars in this country. And if that vote does not bring dollars in this country, it means we have voted against our national interest. Not international relations, in the international arena. You don't just do things not looking at your national interest. No, we don't. And you don't create enemies in the international system deliberately while you are weak. No. You have to look at where do you belong. My international players. I got my international players. I'm a maiko. Because we can't compare ourselves with Russia. We can't compare ourselves even with Kenya, with South Africa. South Africa has a bigger say in the international system than Malawi. So we have to be very careful with our foreign policy when we are doing things. So mupanga mkwezano ndi DPP. There's a big possibility. There is a big possibility. Big possibility. Not only DPP como opposition, there's a big possibility. Molitse kulinatiza unansonghano DPP, Aford, UTA, PP, UTA. The mother of all alliances in the world is only because it's only those parties. I mean, I my interest in Malawians. I mean, I look at it with the 50+1 negative vote. Let's come together. The spoilers in politics are always there. Because in Enock Chihana sapange save interest within the opposite or state house ending goima pandeka maybe the winner. When Malawians are suffering, it's not a matter of maybe. Okay. We have to help Malawians. Kuti mavuto amena lino ajogem. We have to think of a boy amena napanga graduate to Chihana College. Amena pagapano. He has no job. We have to think of a grandmother somewhere. Amena kusunga ana amasie cannot get a bag of fertilizer. And pakalipano alibe even one bag of maize in nyumba mwake. Not in Chihana. I mean, because Osaka, whether I want to eat or not, Balaji. I have a choice. Some people have no choice to have a meal. They'll eat what comes. In our choice. Ndensa bange inayo status ya ini. Mkuganza kuti ni mene mutalie sabukalila. Muda amangidwa kani za mafuta. Sababu imene kani za mafuta so zili kama mkama. Kuli kani za muzibati. Nkani yatu ngakalama nina kuti za kukoti sitimana mkula. Kesi yatu ndio dabwitsa kwa mbili chifajo nina kuti nena kuti one ine sinali civil servant ndipo sinakhalepo civil servant. Ndiye sinkanapanga influence munthu aliyese kuti iweyo upatse business yomwe kuti koma sinankhoso munthu aliyese. Koma nkhani yathu pakali pano yakhala pa hearing sinayambepo mulandu koma yakhala pa hearing zaka zonse forex. We were just waiting for response from government to deliver. Koma chomwe chikuti dabwitsa pano panchonena kuti the people now who are mentioned pankhanizi ndi anthu ali ndi influence. Amena kuti kuli nkhani za mafuta zambirimbiri. Koma mumvota anti-corruption bureau ilipe. Kakuliba ukapanga complain. Kaya wapangira dala. Kaya anti-corruption bureau inata situkuzimu. Kaya ilipo kaya inata situkuzimu. Koma these things have to be investigated. And Malawians are doing the truth with what is happening. Because we saw a letter which a certain minister wrote. Kuti apange procure. Inemene madziwira na couple minister sa kala involved in kanya procurement. And nikudabo kapena malamulo maybe anasinta nanga staina veterinary mboma kalikale 10 years ago. Maybe zinasinta kuti maskwano ministers can get involved in procurement. Or many times fit madziwira ministers should not get involved in procurement. Number one. Number two, ziwetu kunena kakati kunena kuti nchifukwa chani ku Malawi umene kuti umalowa mboma ulibe chilichonse. Gali moto kakani mwa maindira sienta yoti kachoka pano hapo yazima
gachoka pano matala folo aphulika umakungolowa mboma munthu amakhala kuti walemera ali ndi chilichonse. And somebody was even telling me kuti amaministers ena ato agula maloji odula, maloji mahotelo odula ena amanga amaliza kusalimako. Ine nakhapo minister pakati pano salary ya minister maybe ni 3 million pa mwezi. Are you sure tiwerengetsere 12 times 5 million ni 60 million pachaka 20 times zaka 4 kuti suku diapo sulipira mwana school fees. Minister sangani uzene kuti school fees boma likumulipirira ayi umalipira from your pocket. Ndikoti ukalanda 5 cho kungoisunga potachaka minister ine kokhana 60 million yake. Unless upanga business and business ionenga upanga business iyo upanga is upanga. That's why I'm tikapanga declare my assets. Koma ministers amene wapita kuma challenge kupepa sande 2 million 3 million umabeleka. So ndalama zakuba ziulowa machalichu anda upemperedwa sikulose kuti kabeni zambiri mubekwa mbiri ndaka mpempera mubekwa mbiri abwesa 10 million. So pana abafunika lifestyle audit imafunika. Okay. Achana mungalo amboma yomnali ndisi mkamatuluka tipanga gauge ndi income yanu zifanani. Zifanani. Chifukwa salary ya minister ndimene ito unless anene kuti palina imene amapasana kumbali zoti system koma the actual salary ya minister imene aulandira pano I doubt ngati madusa 5 million. Tenti mkwezele chakuna azipenda 6 o tenti apase 7. Tenti apase 7 tuoni tapase 7 ndeti kapanga compare ni lifestyle yako ono ndi usena nato. Within 4 years akula zinyumba beto kula imoja komaso tipange check ni maminister zangati ali ni maloni ku banki. Ngati ali be maloni ku banki koma apezeka kuti ali zinthu zambiri ndikoti nzakuba. Unless they should explain. Ku Zambia mana kuli lifestyle audit. Okay. Ilipo. So kuti ku Zambia mbavu kuli zilikoso. Okay. Zilikoso mbavu. Umafitenti kambe zato. Okay. Zilikoso mbavu zina zimene zaba makobila mbili mbavu. So you are calling for lifestyle audit. Chibo jimene madaba? Yes. Madaba? Ndala mbili. Nena kudaba kuti kodi tikakumana ku church kuchi wina upeleka 5-10 million waitenga kuti unless apange declare kuti anakumana ndi nzanga anapasa 20 million. Yepa 20 million it has nothing to do with my income. But 20 million tivomereza taacha bila wandanza wambili olemera ifeso dimakana wazatu olemera amatigaira hapo. It's normal. Akabwira uza kuona inaona kama pita chimene bebani rupita $50,000 ukaona 190 million wapuka mtu. Koma zoti muntu anene kuti I've been working as a board. Koma alipo ena ministers suti wose hard working paliene nafika kuma farm wao they're doing very well. Ford alima kwambiri they are hard working. Umaitona tutawa alima chimaka amatayes. Kwa muntu kungokhala daily ku Capital Hill umopeze kulinda mustengo. Ihawe ya tetera zikoni kuti you have lost hope. Hearing you talk Muzulana, you have lost hope. Muganza kuti palinde sojina kinajenga kitike to sustain. No, Ntaviyata. One, we are going into what we call a lean period. Lean period ni mene government imapanga import Mozambique is ofunikira including fertilizer. And we don't have forex. Number 2, Boma ilikupita ku final budget. The same final budget, parliament will dissolve itself. So we'll have no parliament. So go. Unless emergency with parliament itani. Nichani chinga pangidwa wani icho cha period pangidwa in 4 years. Padi.
Number 2, my conditions at pass IMF, it's very difficult to meet them at the moment. So that was the conditions. At pass my conditions. Okay. It's very difficult to meet them and to do better kuchisango. Very difficult. Because to come better kuchisango, government has to spend more. Please guy voted. So which means they should increase the expenditure. Or IMF how to reduce your expenditure. It's almost is gonna take. China, a president is the pilot, captain, flying a plane. And I mean, we pass through sometimes serious turbulence. And in my turbulence to do some we're not sure whether we're going to land or not. It's looking as a disaster. Aye. We're going to disaster. When we're praying, we take 16 to Kapangalandi. The captain has to retire. Win and that and get the gate to guess. Before you had to quit Sunday game. For president, you are the one flying. Yeah. The whole cockpit which the state house is your cockpit. Still just as much stick. Come if you go on to quacha. So His Excellency Dr. Lazarus Chakwera is a captain. He got a ship, captain of the ship. He got captain of the game. And the phone is a phone. And he got that delays 16. Thank you so much. The Malawians would decide that omwendera ndege or ship imenendera awasabi. Zomo Ineso, I can speak as a voter. Yeah. Ine as a voter, I cannot vote for him. I can't vote for him. For that's a Google me. Mwamba Musemu. Oh. Yes. In fact, if I rate government, this is the West government. West government. If I rate all governments, Palma government if it agree on Chito, Palma government this is the West. It's West than the Joyce Banda government. This is the West. Or UDF government. This is the West. This is the West government. What makes it the West government? Everything is in tatters and has brought the country to its knees. Domestic policy, international relations and foreign policy, haywire. Economy, haywire. Development is sikuoneka. Ndarama sikuoneka. You can't have a country ndarama zose zisoa. Kwacha you saw, dollar you saw. So mulindija. What did we have? Ukumala ni mala mulin dollar hai, mulin kwacha hai. So mulincha. They should come and tell us what do we have. Ndege zingati zimatera. How many tourists are coming into this country? Uzaona mazi. You want to tell me kuti ku capital mazi kuli? Are we sure we can have kuti azibwera antu azipita nyanja which nyanja? The same nyanja hii tina ya Tanzania. Lake Tanganyika. Ndiye antu azichoka ku London. Mupita kuti ali ndege, ali ukaona nyanja, kuti kumangochi. Ukafika mena kuja nsemu mapapu, ukafika mena kuja basi mafunde ka and spend his dollars there. We are jokers. We have to change. We are joggers. We are jokers. We have to change. Have you been to Cape Town? Have you been to Zimbabwe, Vic Falls there? You think if somebody has a choice, we put up with the Vic Falls in Lake Malawi, I'm going to Vic Falls. I'm going to Lake Kariba. I'm going to Lake Tanganyika. Even the facilities are going to be first class. In another club, Makobo, Ukampita Mango, Jumada wouldn't be out. Can you go to the couch and Kabun? No. We have to create something that will attract tourists to this country. Those who bring forex. Okay. Like what Bushiri is doing in Goshen City. Those are the things, and we should encourage those people. Any investor, domestic investors, and local people. Mujani mpinga njira uchi. FDH. Encourage him. Don't arrest him, encourage him.
ndrama zake apange invest. Mimi napangira zenzatu. That way, ziko likwe. AIP, timalizile pamele kwa mazuwa. Tipitilize kapenda dizisi. Reasons of the CCS. AIP. Yes. If tikatenga boma zimzitizisia, we'll do it first year, then we'll phase up second year. We have to introduce a loan input program. Then the whole program ya subsidy ikapite ku ministry ya gender, disability, to help those amenelovutika kwambiri. Okay. Como Minister of Agriculture now, we should change. It has to think commercial. In a Brian hapa, you should be able upeza fertilizer wangongole because you are working. Okay. Pano simunga mpesi. You should be able kalima the production tena na ichi. Every Malawian should get involved in the production. I should be able upito katenga 20 bags of fertilizer ndukalima kumuzi kwatu because almost every Malawian alimkama lukoli. So if every Malawian has got access to fertilizer using loan input program, we produce maize, a lot of maize. Surplus we will export, we get forex. Come the reason, Brian, hapa ntimo libi kumizi okwase kumuzi munandira phone afuna fertilizer. It means you have to take money from your salary. If you take your money from your salary, mule pila na school fees, mule pila rent, mule pila gold. It will affect you. Government has to create that conducive environment where they have to bring a program that will benefit certain sector of people. Amena pangacha bema business, amena ukila chito, massive servants. Powafusa anduna agriculture, kuna kutisitu kuzote tizatesa hiti. Sabu, they have no plans, yo teta AIP. Ilmulena kuti kuluwa mboma, chaka jamawa, 1 year. The second year we're phasing out. And we will change that program if you take Ministry of Agriculture. So it will target those indeed vulnerable. When you say vulnerable people, who are not vulnerable. What we need are inputs. Okay. Why should the government give you free things? It's not possible. It's not possible. And the budget that goes to that, I should be able to fertilizer pangongole. Ndikalime ndibwezi. Tikatauka mbira na zonse nazowa. Mafuna myanane kamera. Amalawi agone ndiyo utani nazowa. Enock Chihana analipa Times exclusive. Mawano maliza kwa Amalawi amena kutonena. The president might be watching us tonight. Nduna zabo mazokozo kutonena kutonena nazowa. What will be your parting shot? Honorable Chihana. Choyamba, I know good who like me, who hate me. Come first and foremost in Malawi. I'm concerned that in Malawi. Ni samplo tundi opposition, kakulampo kululu mpate, kuma tunakuzo ona, we are in trouble as a country. Zikuoneka kuti alliance Malawi akudanda ula, which means government has lost track kwa ngokhala 1 year. Ifeyo opposition tilinima plan, especially Alliance for Democracy. Ndikambe zaineyo ngati president wa Chipani tilinima plan. Tinaika ma F4 atu, amene ndi fertilizer, food, fuel, forex. Zomwe tizapanga implement within 6 months in the government to make sure kuti economy yake ipange stabilize. Ine Amalawi ndikufananiza bwino zonse musatataye chikaiko. Keep hope alive. Keep hope alive. Aford is coming to rescue you. Thank you so much. The Honorable Enock Kamzingeni Chihana, you have been candid in our conversation. We wish you well. Thank you so much. Thank you very much indeed. Pamene panso de pamapeto our program yathu Matsolowano ya Times exclusive. Program hii ndi President wa Chipani cha Alliance for Democracy, Aford. Olimegezeka bambo Enock Kamzingeni Chihana, EKC. Nine Brian Banda, mama ifetonse kuno kulilongwe, tingo di makomano wase, and goodbye.